Halò, Coinneach an seo ann an Glaschu a-rithist. Nis, chan eil teagamh gum bi sinn uile gu geunnd ri nar càirdean an-dràsta. Ach saoil, dè th' ann an deagh charaid? Cuideigin a smaoinicheas ort agus a chuireas thugad present. Mìrean measgaichte den chuilean. Rudeigin a chumas trang thu anns an àm neònach a tha seo. Agus sona cuideachd. Abair thusa. Dè th' ann an droch charaid, ma-thà? Uill, ma tha iad a' leigeil leat a bhith ag obair air an rud seo, latha agus oidhche, gus an tèid thu beagan droth leis. Latha dhòmhsa, a chuilean chrìogail. Ach ged a tha e doirbh, tha thusa a' cumail ort. Tha thu a' strì ris. Chan e. Agus tha thu a' dèanamh adhartais. Tha an rud a' tighinn ri chèile. Tha thu nad bhall a-nis gus crìoch a chur air. Ach tha rudeigin ceàrr. Mar a thuirt am fear eile, cò dh'iarradh caraidean mas ann mar sin a tha iad? Honestly. Ach bidh sibh toilichte a chluinntinn gun do rinn am fear seo an rud ceart. Mu dheireadh thall.